تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. Sadaqallahul Azim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Malam hari ini Allah telah menuntun hati-hati kita dan menggerakkan langkah kaki kita hingga kita bisa sama-sama berkumpul di rumahnya. Kita berniat i'tikaf, duduk di majelis ilmu juga. Mudah-mudahan dengan begitu Allah mudahkan jalan kita menuju surga. Salawat dan salam kita panjatkan kepada Allah. Semoga selalu Allah limpah curahkan kepada seorang manusia mulia, insan pilihan, idola kita semua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan kita senantiasa bersalawat kepadanya, kita berusaha juga mengamalkan sunnah-sunnahnya, kita terpilih nanti di antara umatnya yang mendapatkan syafaat. Amin ya rabbal alamin. Yang saya hormati dan saya muliakan imam masjid, takmir masjid, tokoh-tokoh masyarakat. Yang besar tidak saya sebut gelar, yang kecil tidak saya sebut nama. Teman-teman seperjuangan, ayah bunda semuanya yang disayang Allah. Baik, mengisi waktu intidharus shalah ba'das shalah dari maghrib ke isya, insyaallah kita akan sedikit bincang-bincang ya seputar Quran. Temanya sih dikasih sama panitia Quran klinik gitu. Kayak mau berobat aja ya. Apanya yang sakit nih? Oke, teman-teman semuanya yang disayang Allah, udah pada bisa ngaji semuanya? Insyaallah. Kita coba talaqi surah Al-Fatihah, boleh? Cek. Talaqinya mau pakai irama apa? Kurdi tim mana? Nahawan? Ajam? Hijaz? Ini yang gak angkat? Apa aja boleh atau belum tahu jenis-jenis irama? Atau gimana? Semuanya aja? Yakin semuanya? Ada berapa irama yang teman-teman tahu? 7. Beneran 7? Enggak kurang? Ada banyak ya sebenarnya. Cuma yang paling populer itu, yang paling masyhur itu ada 8. Saya demoin ya di satu surah Al-Fatihah. Tapi 8 irama. Kita awali dari Kurdi ya. Nggak enak nanti menjeda ayat ya. Jadi saya sebutin dulu urutannya ya. Kurdi, Nahawan, Ajam, Hijaz, Bayati, Soba, Sika, sama Ros. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kira-kira teman-teman kalau ngaji pakainya irama yang mana? Beda-beda ya, tiap orang beda-beda ya. Teman-teman, irama boleh yang mana aja, boleh irama apapun, asal jangan apa? Langgam Nusantara, itu ikhtilaf ya, rame nanti. Irama boleh apa aja, yang penting kita ngajinya benar, sesuai dengan aturannya. Aturan untuk membaca Al-Quran dirangkum dalam satu disiplin ilmu, namanya ilmu tajwid. Ilmu tajwid itu nggak ada di zaman Nabi, nggak ada di zaman Rasul. Boleh cek sirahnya. Tapi ketika kita ngaji harus sesuai dengan ilmu tajwid. Maksudnya gimana? Di zaman Nabi itu nggak ada teori tajwid, misalnya hukum nun mati dibagi menjadi ikhfa, idhar, iqlab, idgham. Itu belum ada istilah-istilah begitu. Tapi teori yang ada dalam ilmu tajwid itu sesuai dengan bacaan Al-Qur'annya Rasulullah. Jadi hukum mempelajari ilmu tajwid itu fardu kifayah. Selama ilmu itu masih dijaga, kita aman gitu. Tapi hukum mempraktekkan ilmu tajwid ketika kita membaca Al-Quran itu adalah fardu ain, wajib. Kita nggak harus hafal teorinya, tapi ketika ngaji harus benar sesuai dengan tuntunannya. Berarti kalau kita belajar teorinya lebih memudahkan kan ya? Lebih mudah ya untuk kita bisa ngaji dengan benar. Kalau kita nggak hafal teorinya nggak apa-apa. Yang penting ngajinya benar. Misalnya teman-teman nggak tahu hukum nun mati terbagi apa saja, hurufnya apa aja gitu. Nggak tahu, nggak apa-apa gitu. Misalnya nih, nun mati ketemu ba hukumnya iqlab. Kalau kamu ketemu dia, kapan ijab? Biasanya yang meronta-ronta, yang jiwa terpanggil ya nggak apa-apa. Nah oke, teman-teman semuanya yang disayang Allah, sekarang kita talaqi tajwid dulu ya, boleh ya. Suratul Fatihah kita bahas secara umum aja. Secara umum tempat-tempat yang sering salah, yang sering keliru, nanti kita demo bareng-bareng. Cuma iramanya apa, bebas lah. Saya juga bingung nih, soalnya teman-teman requestnya macam-macam ya. Nanti kita coba, kita gilir-gilir ya, sekali Kurdi, sekali Nahwan, sekali Ajam gitu. Kalau teman-teman masih bingung juga, ntar belajar aja di channel YouTube saya ya. Lumayan buat nambah viewers ya. Oke, kita awali dari ta'awudz ya. Irama Kurdi, boleh ya? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ketika kita berta'awudz, perhatikan ya. Huruf hamzah berharokat fathah, a. Bukan bukan tapi a. A'udzu a. Jadi agak ditarik dikit mulutnya ya, a. Bukan bukan tapi kemudian huruf ain. Nah, ini harus hati-hati teman-teman. Kebanyakan orang Indonesia keliru makhraj huruf ain. Di mana makhraj huruf ain? Ada yang tahu? Tengah kerongkongan, tengah tenggorokan, dekat dengan makhraj huruf ha.
ha, ain. Itu deketan. Jadi huruf ain itu ketika berharokat fathah dibaca a. Ketika berharokat kasrah ai. Ketika berharokat dhammah au. Au. Jadi a'udzu. Jangan sampai khayshum. Khayshum itu keluar lewat hidung. Jangan a'u tapi a'u. Bukan a'u tapi a'u. Ini masih banyak yang keliru, teman-teman. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bukan a'u tapi a'u. Harus dilatih ya. Dan harus punya mentor sih. Kadang-kadang saya kayaknya udah bener nih, tapi pas dicek, pas kita talaki dengan orang berilmu, ketahuan masih belum tepat gitu. Makanya belajar Quran itu nggak boleh otodidak. Nanti kalau kita belajarnya nggak ada guru, gurunya syaitan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yang ketiga a'udzu. Huruf zal itu makhrajnya ujung lidah ketemu dengan ujung gigi seri atas. Jangan a'udzu tapi a'udzu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Syaita, bukan saita ya. Syaita, shin. Kayak lagi ngusir sesuatu, hush, hush gitu ya. Asyaita. Nah, kemudian huruf ta. Huruf ta itu huruf yang paling kuat di antara yang kuat-kuat. Jadi sifat syiddah ada sama dia, isti'la ada sama dia. Syaita, ta. Lidah syaita. Terangkat ya, syaitanir rajim, tebal dia hurufnya. Syaita, bukan syaito, syaita. Syaitanir rajim, ar-rajim. Kemudian perlu hati-hati juga. Huruf ra itu kan bertasydid. Ada yang baru belajar baca Quran, bacanya gini. Ra bertasydid itu jadi ada selipan huruf waw-nya di situ. Ada yang baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ada yang gitu, tapi sedikit ya, enggak semuanya. Yang benarnya apa? Ar-rajim, syaitonir rajim. Ar-rajim sedikit ada getaran, kenapa? Karena huruf ra-nya udah double di situ. Udah ada tasydidnya gitu. Nah, terus lanjut ke basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bis tipis ya. Bis agak ditarik dikit. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ini juga sama ya. Rahma. Ha itu tengah kerongkongan, roh bukan roh, tapi roh dari tengah. Bismillahirrahmanirrahim. Bukan niu rahma, bukan niu rahim, tapi Bismillahirrahmanirrahim. Bukan hiu rahma, tapi hirrahmanirrahim. Ada tasydidnya ya, perhatikan di situ. Ar-Rahim bukan Rohim ya. Kita coba praktek ya, ta'awuz dan basmalah dulu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Saya contohin dulu ya. Sabar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. 1 2 3. Wah, iramanya template kayaknya nih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Gitu ya? Boleh. Oke, lanjut.
Bismillahirrahmanirrahim. Silakan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Artikulasinya harus jelas ya, jangan kayak kumur-kumur, jangan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tapi Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jangan ragu-ragu buat buka mulut ya. Mulutnya dibuka, kata Syekh Ali Jabir, selebar 2 jari. Untuk yang berharokat fathah. Nah, ketika harokatnya fathah, mulut kita buka yang lebar. Ketika harokatnya kasrah, baris bawah, mulut ditarik dikit. Ketika harokatnya dhammah, mulut agak dimoncongin. U, a, i, u. Tapi jangan ekstrim ya. A, i, u. Jangan gitu. Alhamdulillah. Jangan gitu. Jangan ekstrim gitu. Khairul umuri awsatuha. Sebaik-baik urusan itu pertengahan, sedang. Cuma kalau lagi belajar memang harus agak di-push. Nanti ketika praktik, ketika kita ngaji, jadi imam, bacaannya harus lebih lunak, lebih layin. Jadi patokannya bukan dari cara kita buka mulut. Kalau teman-teman perhatikan Syekh-Syekh Timur Tengah, misalnya Syekh Mishari Rashid Al-Afasi, itu ketika ngaji, ketika baca Quran, mulutnya santai aja. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tapi bunyinya itu jelas. Nah, patokannya adalah jelasnya bunyi. Bukan cara kita buka mulut nih, harus dibuka, ditarik, dimoncongin gitu. Itu membantu supaya bunyinya jelas. Tapi patokannya bukan dari cara membuka mulut gitu. A'udzu. Tapi kalau kita nggak buka mulut, itu udah auto nggak jelas gitu ngajinya ya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yang jelas gitu. Kita lanjut. Ar-Rahmanir-Rahim. 1, 2, 3. Maliki yaumiddin. Nah, huruf dal itu beda dengan huruf D Indonesia ya. Kalau orang-orang ngomong duduk gimana? Duduk gitu ya. Pernah dengar nggak Syekh Ali Jabir ngomong huruf dalnya gimana? Duduk, bukan duduk, tapi duduk. Bedanya apa? Makhraj huruf dal, ujung lidah ketemu dengan da. Langit-langit bagian depan, pangkal gigi seri atas. Da, di, du. Bukan dadidu. Kalau dadidu itu kan langit, itu di tengah-tengah langit-langit ya. Tapi kalau huruf hijaiyah, huruf dal itu ujung lidah dengan pangkal gigi seri atas. Coba diimajinasiin. Da, di, du. Kemudian huruf dal ini sifatnya qalqalah, terpantul ketika sukun atau diwakafkan. Qul huwallahu ahad, bukan ahad, bukan gitu ya. Ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah, di surah Al-Fatihah enggak sukun. Nah, ini untuk pengetahuan teman-teman, karena ada aja yang masih belum qul huwallahu ahad. Nah, udah segitu doang, enggak ada pantulannya lagi. Nah, ini enggak sempurna.
Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Kemudian di situ ada apa lagi? Maliki. Nah, huruf kaf itu sifatnya ada hamasnya, ada aliran udara dikit, tapi dikit aja, hanya akan ketahuan, hanya akan kedengeran ketika harokatnya sukun. Misalnya walitukmilul idza syam maaf. Misalnya apalagi yang ujungnya ya. Sadarak. Nah, itu baru ketahuan ada sifat hamasnya. Jadi kalau enggak sukun dikit aja. Malikiyau, jangan malikiyau, jangan terlalu banyak. Malikiyaumiddin gitu. Saya. Nah, kita ulang. Maliki yaumiddin. 1, 2, 3. Nah, huruf mim berharokat fathah bukan ma, tapi ma. Agak ditarik dikit. Ma, ini sifat ya. Maliki yau, bukan ma, tapi ma. Bukan me juga ya. Maliki yaumiddin. Kita lanjut. Iya. Nah, ini banyak yang luput ya. Huruf ya bertasydid, jangan iya, tapi iya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasta'in tipis. Nasta'in. Iya nasta'in. Nah, sifat dari sin itu hamas, mengeluarkan desis. Huruf yang hamas itu ada apa aja? Fakhshuhu syakhsun sakat. Nah, itu dirangkum, dijadiin lirik ya, dijadiin syair. Fakhshuhu syakhsun sakat. Itu huruf-huruf yang hamas ya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 1, 2, 3. Ihdinas siratal mustaqim. Nah, perhatikan bukan ya. Ihdinas. Nah, kemudian huruf sad. Huruf sad itu sa. Bukan sya ya. Mulut tidak maju ya. Jangan karena ingin difasihkan sa gitu. Sa, ihdinas sirah. Ini tidak tepat ya. Mulut hanya maju ketika harokatnya apa? Dhammah. Jadi kalau itu baru maju. Tapi kalau harokatnya kasrah, bukan nggak perlu maju mulut. Nggak perlu ada gerakan yang nggak perlu. Ihdinas sirah, bukan ihdinas sirah, tapi ihdinas sirah. Siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Nah, huruf ta juga sama, jangan nggak perlu nggak perlu maju mulutnya, bibirnya maksudnya. Nggak harus tapi ihdinas siratal mustaqim. Yang maju kapan? Di mus aja ya, karena harokatnya dhammah. Ihdinas siratal mustaqim. Nah, ini huruf qaf ya, namanya qaf, harokat fathah jadi qa ya. Huruf qaf itu makhrajnya itu kalau kita buka mulut yang kelihatan itu, nah di situ qa itu dipangkal.
di pangkal rongga mulut sana yang paling belakang itu, qa. Makhrajnya itu di belakang kaf. Kalau kaf itu langit-langit bagian belakang, nah kalau qa itu, qaf itu di belakangnya lagi, qa. Nah, sifatnya juga beda antara kaf dengan qaf. Kalau qaf itu yang ada titik dua ya, kalau ka itu yang ada kayak hamzah di tengahnya ya. Kaf dengan qaf. Nah, kalau qaf itu sifatnya syiddah tapi tidak ada hamasnya. Jadi jangan sampai qaf ada kayak sedikit gitu. Saya dulu ketika talaki sama syekh dari Timur Tengah, huruf qaf ini termasuk yang lama saya koreksi. Termasuk yang lama saya benerin gitu. Qa. Karena kebiasaan kita ya, mustaqim udah masih ada dikit. Hah, beneran masih ada gitu. Jadi di pendengaran syekh yang bersanad itu detail banget gitu. Kalau kita belum tepat ya belum gitu. Mustaqim, mustaqim, bukan mustaqim. Jangan ada walau sedikit aja nggak boleh ada. Mustaqim, memang harus dilatih. Kita ulang ya. Ihdinas siratal mustaqim. 1, 2, 3. Ihdinas siratal mustaqim. Kita lanjut. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jadi huruf-huruf yang udah ketemu sebelumnya enggak kita bahas lagi. Kemudian ghairil. Nah, huruf ghain ini makhrajnya di mana? Alif ha, ain ha, ghain kha, gha. Di belakang makhraj kha, di belakangnya gha. Ghairil, dia lembut ya. Ghairil. Bukan goiril ya, bukan kayak huruf G Indonesia, enggak. Ghairil. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nah, huruf dad. Nah, ini termasuk yang sulit juga ya. Banyak yang waladdallin, banyak yang gitu, yang baru-baru belajar ya. Hati-hati, huruf bo itu lidah terangkat ya. Lidah terangkat ke langit-langit. Terus tepi lidah, ada yang mengatakan tepi lidah sebelah kanan menyentuh pangkal gigi geraham atas, ada yang menyebutkan tepi lidah sebelah kiri menyentuh pangkal gigi geraham atas. Boleh juga dua-duanya. Boleh salah satu atau dua-duanya. Wallahu alam. Ada yang mengatakan afdol sebelah kanan, ada yang mengatakan afdol sebelah kiri. Wallahu alam yang mana ya. Yang jelas pilih aja lah salah satu. Waladdo. Boleh juga dua-duanya. Lidah terangkat, do. Jadi bagian lidah itu menyentuh langit-langit ya, bagian lidah bagian depan gitu. Waladdallin. Aisyah, berapa menit lagi? Berapa? Oke, 15 ya. Kurang lebih. Baik, ini khusus untuk huruf dha. Ini saya perlihatkan demonya ya. Bod. Nah, ini dia. Kelihatan tapi enggak nih ya. Nah, ini. Kelihatan enggak? Mana kamera? Terletak pada pertemuan tepi lidah Kok enggak kedengeran ya? dengan gigi-gigi gerak. Bentar ya. Satu doang. Makhraj huruf dhad terletak pada pertemuan antara tepi lidah sebelah kanan, gigi-gigi geraham yang berdekatan dengannya. Perhatikan gambar animasi berikut.
huruf dot keluar dari pertemuan antara tepi lidah sebelah kanan dengan gigi-gigi geraham yang berdekatan dengannya. Ketika mengucapkan huruf dot, lidah terbagi menjadi dua bagian. Pertama, bagian yang digunakan untuk bertumpu dan menekan gigi-gigi geraham yang kami beri warna dengan warna biru. Kedua, bagian yang digunakan untuk menyentuh gusi tanpa bertumpu kepadanya dan tanpa disertai tekanan yang kami beri warna dengan warna hijau. Huruf dot memiliki sifat isti'la, yaitu naiknya suara ke arah langit-langit atas, sehingga huruf ini dibaca tafkhim. Contohnya, do, do, do. Berikut contoh-contoh perubahan yang mungkin terjadi pada huruf dot dalam Al-Quran. Silakan lihat buku Iqra al-Aqsar pada pembahasan huruf dot. Huruf dot terkadang berharokat fathah. Do, do. Udah ya, karena agak sedikit rumit nih teori huruf dad. Yang paling sempurna itu hanya Rasulullah. Do. Selebihnya yang mendekati itulah. Karena saking rumitnya, jadi saya puterin demonya. Ini barusan ini Tajwid Al-Aqsar gitu. Jangan tanyain saya ya, dapat dari mana videonya. Saya juga dikasih gitu. Ada yang ngasih ke saya gitu. Ya namanya Tajwid Al-Aqsar. Kalau teman-teman mau dapat ya searching aja gitu. Ini bagus banget, recommended banget buat belajar ya. Jadi jelas banget teorinya lengkap. Ada prakteknya gitu. Dan video barusan ini tontonan favorit anak saya gitu. Jadi kalau udah rewel nih kasih nonton ini langsung anteng gitu. Alhamdulillah. Nah, oke. Udah habis ya? Oh, belum. Ujungnya ya. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, huruf lam di situ ada tasydid ya. Jadi agak ditahan dikit, waladdallin. Jangan waladdallin, jangan langsung ya. Waladdallin. Ada tasydid di situ. Nah, kita baca ya terakhir. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, ini waladdallin ini mad lazim. Jadi dibaca panjang ya. 6 harokat. Waladdallin. 6 harokat. Oke, kita ulang sekali lagi. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 1, 2, 3. Amin. Nah, teman-teman semuanya yang disayang Allah, memang waktunya nggak cukup ya untuk menuntaskan satu surah Al-Fatihah aja. Singkat banget waktunya. Dulu guru saya, tempat saya tasmi' hafalan, beliau memperbaiki surah Al-Fatihah butuh waktu selama 2 bulan. Satu surah Al-Fatihah aja. Jadi setiap huruf yang dijumpai dalam surah Al-Fatihah semuanya ditalaki, diperbaiki sampai sifatnya benar, makhrajnya tepat, sifatnya benar, itu butuh waktu 2 bulan. Ini bukan nakut-nakutin ya, supaya kita mau belajar terus. Penting, gitu. Belajar tajwid itu penting, tapi teman-teman jangan putus asa. Nih, saya khawatir juga, tapi harus saya sampaikan ini.
Teman-teman jangan putus asa, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah enggak membebani hambanya melebihi batas kesanggupan. Tugas kita terus belajar. Kita mampunya begini, ya sesuai dengan kemampuan. Gitu. Tapi kalau kita belajar, selalu ada ruang bagi kita untuk memperbaiki. Gitu. Biar kita mau belajar terus. Termasuk saya juga masih terus belajar teman-teman. Bacaan Quran saya bukan yang paling fasih, tapi sedikit ilmu yang saya tahu, yang pernah saya pelajari dari guru saya bagikan, saya share ke teman-teman. Gitu. Kenapa? Baca Quran yang benar itu prioritas utama. Gitu. Sesuai dengan firman Allah dalam Quran surah Al-Muzammil ayat 4. Surah saya ya. Warattilil Qur'ana tartila, dan bacalah Al-Quran secara tartil. Apa arti tartil? Kalau kita lihat terjemah di mushaf, tartil itu diartikan perlahan-lahan. Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an menyampaikan at-tartil tajwidul huruf wa ma'rifatul wuquf. Tartil itu adalah membaguskan setiap huruf dan mengenali tempat berhenti. Tajwidul huruf. Nah, dari sinilah diambil istilah tajwid. Sehingga ilmu tajwid hari ini adalah ilmu untuk membaguskan bacaan Al-Quran. Tata cara membaca Al-Quran secara baik dan benar sesuai dengan tuntunan, sesuai dengan lisannya Rasulullah ketika membaca Al-Quran. Seperti yang diajarkan malaikat Jibril kepada Nabi. Seperti Nabi mengajarkan para sahabat. Dengan cara apa? Dengan cara talaqi. Apa itu talaqi? Talaqi itu belajar, murid ketemu guru face to face, guru mempraktekkan, mencontohkan, murid menirukan sampai persis. Itulah talaqi. Jadi metode belajar Al-Qur'annya para sahabat itu adalah talaqi dengan Rasulullah. Makanya nggak ada metode apa? Metode Iqra. Iqra nggak ada. Iqra ini kan karya siapa? Kiai dari Jogja ya, Allah yarham gitu. Terus kalau sekarang metode udah macam-macam kan ya? Itu di zaman Nabi nggak ada, tapi langsung dicontohin sama Nabi, diikutin. Jadi yang menjadi prioritas pertama ketika kita membaca Al-Quran adalah bacaannya benar, fasih. Tapi bacaan yang benar bukan hanya yang fasih. Allah berfirman dalam Quran surah Al-Baqarah, Alladzina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatih ulaika yu'minuna bih. Orang-orang yang kami berikan Alkitab, Al-Quran kepada mereka, kemudian mereka membacanya dengan benar, haqqut tilawah, ulaika yu'minuna bih, kata Allah. Mereka itulah orang-orang yang beriman kepadanya. Baca Quran, beriman. Apa hubungannya? Ternyata seorang ulama menjelaskan bacaan Al-Quran yang hak itu adalah yang melibatkan 3 hal dari diri kita. Lisan, akal, dan hati. 3-tiganya harus bekerja. Nggak cukup hanya lisan aja. Kita baca udah ngaji, udah fasih nih, mungkin suaranya juga merdu. Belum cukup hanya itu teman-teman. Bahkan ada satu golongan, kata Nabi, mereka membaca Al-Quran, tapi tempat mereka di neraka. Kenapa? Mereka membaca Al-Quran, yaqra'una Al-Quran, tapi wala yujawizu hanajirahum. Bacaan Al-Quran mereka tidak melewati kerongkongan. Maksudnya apa? Nggak nyampe ke hati, hanya di mulut aja. Mungkin dibaca dengan fasih, suaranya merdu, tapi mereka nggak berkesan dengan ayat itu. Ayatnya nggak diamalin, hanya dibaca-baca aja. Siapa mereka? Orang-orang khawarij. Yaqra'una Al-Quran wa la yujawizu hanajirahum. Bacaan Al-Quran mereka tidak melewati kerongkongan, nggak sampai ke hati. Gimana caranya biar sampai ke hati? Lisan melantunkan, akal memikirkan, mentadabburinya. Untuk itulah Allah menurunkan Al-Quran. Bukan hanya untuk kita baca, meski kita baca pahalanya luar biasa. 1 huruf 10 kebaikan, betul. Masih belajar terbata-bata, ajran 2 pahalanya, double. Tapi kalau udah mahir, udah jago, alladzi yaqra'una al-Qur'an wa huwa mahir ma'as safaratil kiramil bararah, akan bersama malaikat yang mulia. Baca aja, termasuk dengan hafalan atau lihat mushaf, itu pahalanya udah luar biasa ya. Apalagi kalau kita mentadabburinya, dan itulah yang Allah inginkan.
Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatih. Allah turunkan Al-Quran bersama dengan keberkahan untuk ditadabburi, untuk dipelajari, untuk dipahami. Sering di ujung-ujung ayat kita temukan la'allakum ta'qilun, la'allakum tatafakkarun, la'allakum tahtadun, agar kalian mendapat petunjuk, dan seterusnya dan seterusnya. Jadi kita belajar. Tahapnya apa? Setelah kita bisa membaca Al-Quran dengan benar, kita belajar untuk memahaminya. Biar apa? Biar kita bisa ngamalin. Tiap kali kita baca Quran, tiap kali kita dengar Quran, apa yang terjadi? وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. Apabila dibacakan ayat-ayat Allah kepada mereka, siapa mereka? Orang-orang yang beriman. Bertambahlah iman mereka. Jadi harusnya kita tiap kali ngaji, tiap kali dengerin Quran, iman kita makin nambah. Cuma pertanyaannya, gimana bisa nambah kalau kita nggak paham apa yang kita baca, apa yang kita dengar? Makanya belajar untuk memahami Al-Quran. Gimana? Minimal dengan belajar bahasa Arab? Atau lebih minimal lagi dengan terjemah? Tapi kita harus hati-hati ya kalau mau memahami Al-Quran mengandalkan terjemah. Kita nggak didampingi guru, kita nggak tanyakan sama ulama, kita bisa keliru dalam memahami. Soalnya gimana pun juga bahasa Al-Quran itu sangat kaya. Terjemah itu hanya representasi singkat gitu. Hanya cuplikan dari maksud ayat Al-Quran. Kadang-kadang mungkin nggak ada kata dalam Al-Quran yang bisa diwakili dari bahasa Indonesia. Contoh, nggak usah jauh-jauh ya. Istilah untuk membaca Al-Quran dalam Al-Quran itu ada apa? Istilah perintah untuk membaca Al-Quran ada Iqra, ada Utlu. Pernah dengar? Ustadz Adi pernah nyampain ini ya. Iqra itu kalau kita lihat terjemah artinya bacalah. Nanti kita lihat Utlu kayak di surah Al-Kahfi, watlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbik. Dua-duanya fi'il amar, kalimat perintah, Iqra dan Utlu. Kita temukan terjemah Indonesia artinya bacalah. Padahal itu dua kata yang berbeda. Iqra itu bacalah, pokoknya baca aja, walaupun belum paham. Kalau Utlu, bacalah dengan perenungan, bacalah dengan pemahaman. Makanya kalau Iqra itu qiraah, kalau Utlu itu tilawah. Beda antara qiraah dan tilawah. Tilawah ngaji aja, walaupun belum paham, insya Allah pahalanya udah dapat. Tapi kalau tilawatil Quran, kita ngaji, kita dengerin Quran, kita berusaha memahaminya, mempelajarinya, hingga kita mampu mengamalkannya. Itulah tilawatil Quran. Jadi nggak jauh-jauh ya. Iqra dengan Utlu aja belum ada nih bahasa Indonesia yang sanggup mewakilinya. Yang ada cuma baca aja satu dalam kosakata kita. Jadi itulah pentingnya kita belajar bahasa Arab. Atau kita memahami Al-Quran itu dengan penjelasan ahlinya. Mufassir, ahli tafsir, ulama. Baca kitab-kitab tafsir supaya kita makin paham Al-Quran. Jadi tugas kita setelah baca apa? Ngapain? Belajar memahaminya. Supaya kita bisa mengamalkannya dalam kehidupan. Sehingga ketika kita udah paham ayat-ayat Quran yang kita baca, yang kita hafal, yang sering kita bawa dalam sholat, ayat-ayat Al-Quran itu jadi pengingat buat kita. Misalnya teman-teman ngaji sampai ke surah Al-Isra. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. Kata Allah, jangan kalian mendekati zina, sebab zina itu adalah perbuatan yang keji dan seburuk-buruk jalan. Ini kan terjemah sederhananya gitu. Kita paham nih, jangan deketin zina. Kenapa Allah perintahkan jangan deketin zina? Karena zina itu nggak terjadi secara instan. Ujuk-ujuk nggak ada angin, nggak ada hujan, tiba-tiba zina, nggak ada. Pasti dari mata turun ke hati. Nanti ada lagi perintah, larangan, tundukkan pandangan, ya, ghaddul basar gitu. Karena zinanya mata dengan melihat, zinanya tangan dengan menyentuh, zinanya hati dengan merasa, dan seterusnya dan seterusnya. Nah, ketika ayat ini sampai ke hati kita, ini apalagi buat yang masih, maaf, yang single, yang jomblo, kalau wala taqrabuz zina sampai ke hati kita, mustahil teman-teman bakal pacaran.
Kenapa? Karena pacaran itu mendekati zina gitu. Sampai lagi pada ayat yang lain seperti yang saya baca di salat maghrib tadi, wabil walidaini ihsana, dan berbuat baiklah kepada kedua orang tua. Coba teman-teman hari ini udah berusaha bahagiain orang tua nggak? Bahagiain dulu orang tua sebelum bahagiain si dia, ya. Di lanjutan ayatnya, fala taqul lahuma uff, ngomong aja nggak boleh, dosa. Kita hari ini berapa kali membantah orang tua, membentak orang tua, meninggikan suara di hadapan mereka, nggak patuh ketika disuruh. Astagfirullah, banyak banget ya dosa kita. Jadi harusnya ayat ini kan bikin kita makin takut ya sama Allah kalau sampai ke hati kita, kalau kita mentadabburinya. Makanya kenapa hakut tilawah itu lisan membacanya dengan benar, akal mentadabburinya, memikirkannya, dan hati menumbuhkan keimanan. Ini sepaket teman-teman. Makanya kita belajar. Belum ideal, kita belum bisa kayak para sahabat dengerin Quran. Habis dengerin Quran dikit kayak Umar, langsung nangis, langsung lemes, kayak jatuh tersungkur. Mungkin keimanan kita belum ke level itu. Tapi kita belajar, seenggaknya kita nggak sembarangan dalam membaca Al-Quran. Kita perhatikan adab-adabnya, kita perhatikan tata caranya, ilmunya. Kita belajar pelan-pelan, mudah-mudahan kita bisa meniru generasi terbaik, para salafus saleh, sahabat Nabi yang mulia, radhiyallahu anhum wa radu'an. Barakallahu fikum teman-teman, karena udah masuk waktu Isya, kita cukupin dulu sharing malam hari ini, mudah-mudahan bermanfaat ya. Bisa dipraktekin, yang paling penting kita bisa terus istiqomah dengan Quran, karena menjadi ahlul Quran itu bukan bicara hasil, melainkan prosesnya seumur hidup. Mau ngafal Quran, bukan hanya ngafal, tahfizul Quran itu ngafal dan murajaah sepaket. Hafal harus ngulang terus seumur hidup. Karena proses menjadi ahlul Quran itu seumur hidup. Nggak bicara hasil di dunia, tapi hasilnya nanti di akhirat. Mudah-mudahan kita di ujung hayat kita mendapatkan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Kondisi di mana kita istiqomah dengan Al-Quran. Mudah-mudahan sebagaimana Allah mempertemukan kita malam hari ini, Allah akan mengumpulkan kita lagi nanti di surganya. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu fikum, wallahu a'lam bishawab. Yang benar datangnya dari Allah dan yang keliru dari saya pribadi, mudah-mudahan Allah ampuni. Mudah-mudahan Allah menunjuki kita semua kepada pemahaman yang paling dekat dengan kebenaran. Akhirul karam wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah wa bihamdih, asyhadu an la ilaha illallah, astaghfirullah wa atubu ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.